We serve a warrior, the conqueror. Come on, church, man. We fear nothing because we know He is with us. He protects us. He saved our lives. His name is Jesus. Yeah. Something is moving. This convention is a convention with a difference. If you think that we will do umtembu shovels, sifuna le petrol, imani kale lakho. Asihamba sibheka amakapa. Singene endleleni. Afika 2026 siphinde sihlangana lapha. Ingwelo zethu sisathuma. That's why we are here. One of you man that. Where that? Team. Mfazi wangu ati ndio. Amen first. Thank you. Indlela sikaYehova zaziwami. Ishuthwa inonto kule convention. Kukho iline yakhe ahamba ngayo. Eza confuse wena. Ofuna undiyakholwa noChobani noSiyakudumisa. Uzoba confused because we're in the time where the Holy Spirit is sure that these are the last days, and He's gonna work very, very, very strong, and the speed. Saja. Amen. I see your speed. Lapho khona ngokwazi usibala ukuthi sihamba 120, but the speed. Amen. Indakandaka yento ngona ukuthi what speed is it? But what will help you in this last day? Jump in. Or join the army. Let me put that way. Jump in. Tatunyangeni. Landu konzi house of prayer. Usemva wena. Ispeed sikamongcwele singapha kunene into uthethayo. And ushiyeke ngasemva umzekelo takumdala. Ushiyeke ngasemva. Benizibona eza signs efoni. Esign. Zithini? No cell phone. Yes. Oh, bayibonile tata noma ngabhala umbhalo bayibona bithethe uthini. Before siqhubekeke. Bazalwane sinelungu lethu ifounder yale House of Prayer Ministries elisishile. Lenkonzo ufika kwamapha ngalanyanga eminyaka bani? 2017. Ndabizwa likomkhulu wale ndawo ndineleta yalapha. Yaqala ukuselelwa icala yasuka icala ezapha. La foundwa elibandla le House of Prayer. Umna ndangazanga uzofounder ibandla. I just want to when you go home you must know. Ndandizoshumayela. Ndibizwe likumkani lakaTatu Matanzi. Bangena lapha bekho. Ndashumayela kwathi ngakufikile insuku zami ndiqivusele ndiqhibile nevala. Ndabizwa lapha eBhodo kwakuzwa abantu bami. Ubakhuphe ezicaweni zabo uzabashiya phi? Maniphinda abanivanga. Ubakhuphe ko-ZCC bakhupha ngoyisile bakhupha amachichi amahabe balandela lento yabo. Nathi sizinkosi sizikumkani sayilandela lento. Uzasishiya phi? Wathi kumkani sicela usivulele inkonzo, siqalele inkonzo yalapha kwakumkani ebukhosini.
Le nkonzo le house of prayer ukuyo sikelele ngamakhosi. That's why you can see it's not shaking. It's not shaking. Isiseko sayo siphezulu kokhosi. Kwanyanzeleka ndiqambe ke sivule sa register. Is a registered church. Amen. Utata wayekhona ku registration yayo ngutata uNkosi uMathanzini nakhumbula waswelekayo. Tata mani umiza nto isibongo sakhe. Isikhathelo sakhe. No, the other one. No. Nyange, no. That one maphezulu. Woza ngifihla ngaphezulu. Uzwele indaba ndithi. Yebo mama. Ibizeni mani anikhahleni ichaza nje igama. Utata uzwele indaba ndithi. Kubani lo lapha ebecomba. Umama uzwele ko. Kubani ke latha. Uzwele indaba. Ibazona izikhathelo zethu njani ningazange nasiphoxa. Yebani na. Utata uzwele indaba, uNkosi uzwele indaba. Wasindiswa apha. Wangqina apha. Nani ke? Wazicela ukuthi yena uphumile kwizinto ezithile usindisiwe. Waphuma weqabavu phaya. Zange ibone inkosi njeya emoyikayo uNkulunkulu. Sikhonze naye zaze zafika imini zakho zokuba asandulelo. Wangcwatywa ndini. Daya pha ndityhala isifuba. Yo. Ndiyongcwaba umuntu ongongcwatywayo. Inkosi ayingcwatywayo. Inkosi yombathiso. Kanti amen madoda. Amen. Ningaba lapha kwento sentina. Singaba lapha. Ngingaba. Amen. Inkosi ayingcwatywa, uThixo akangcwatywa. Yombathiso. Samombathisa siphaya phezulu. Ibandla lizele theqo. Kuze notata omdebuka. Kunzima unyindwana. Sibethi itoto ikaThixo. Ngenxa yesisimanga sale Nkosi. Ayivamisanga umuntu okuthiwa inkosi alikhuphe icamashi elagama lindise ngesile. Ayivamisanga. Do you know why? It's not because abasindiswa, basindiswa. But bangabazali bamakhaladi, bamaXhosa, bamaTswana. Uyandiva. So in other words, bonke izizwe zezakhe. That's why utata umkani nxa ebizwa phaya ewisile. Damcela makaye. Umzali wethu sonke wisile khabe church intonto topia ungutata wethu ungutamkhulu wethu umzali wethu mahambe. Namfuna ngosinaba abantwana bapha. Yes. Manje wasweleka ke walala kutata samngcwaba saphinda sazo walala utata no thetha ngayo. Utamkhulu ungangomhlaba. Utamkhulu ungangomhlaba wamamkela uYesu pha enhlonze before asweleke kutata umdebuka. Mhlawumbe wena konke ongasenziwa. Wathi eyolala esombathiso wabe emamkele Yesu. I just want to give you a briefing yale cawa. Emveni koko sazomngcwaba apha sasinyathelana. Imoto singangeni apha zothi uphayitheni sinyathelana siyongcwaba umuntu osizwe inkosi esindiswe engathengiselelwanga insindiso. Vuma ngomlomo wakho, kholo ngenhliziyo yakho bezofumana ubulungisa. Amen. Inkosi yesithathu. Leyona esishileyo kwensuku nayo ikhona phaya. Bawe uzibona ezaanto zethu eza biza mona. Eza balance. Ikhona phana. Utata unyangezwe. Sishiwe
lilungu lalibandla utata Nyange Lizwe usishiye Saturday. That Saturday uyabekwa ke ngomso phaya eSt. Mark's. Right? Mchiki ibichiki asa St. Mark's. And then one ayo St. Mark's nanda Dayas njaki nga mhla uthi uqede kula veki uqede esikoleni uqede broko uyojikela ngapha ungena pha. Dayazi ke mhlawumbe ilala entshingeni. Fine. Liyancwadi iqhawe ngomso sizawuthatha sizawuhamba siyi-leadership amadoda ebandla sizawuhuqa sishiya abathile botata siyongcwaba iqhawe elamamkela uYesu esaqala ngayo le nkonzo ngomso ngo-10 o'clock. Sizawubuya thina asizoyenza yonke into sizongena kwenza yonke into ngicinga babaza sebembekile kusasa andisho xa bambeke kusasa then thina safika ngo-10 sibe sesizimasa wonke umfihlo xa sesegqityiwe then ke bese sibuya thina siza nganene bazawusheka wenye utata sawuthatha mhlawumbe imoto ezimbili ukwenzela sihambe siyobeka iqhawe lethu utata Nyange Lizwe. Ibandla alihlupheki ke simphe imbeko lo tata sime ngenyawo sike sithule only one minute. Sicela utata bali sozo sithandaze. Bawo ingcwele Thixo wethu namandla onke. Thixo wadala izulu umhlaba nako konke. Wathi masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu. Wathi futhi umuntu makabe nobukhosi. Uthi uDavid enkosi ndazise inani lokuphila kwami. Wonke umuntu Nkosi yazazi ukuzalwa kwakhe. Odinqaba siyazi ukuthi sowuphelela phi sowuphela kanjani. Bawona amandla siyathandaza Nkosi egameni lika Yesu kwela khaya Thixo wethu namandla besambeka utata unguThixo wena wazi inhliziyo yomuntu. Bawona amandla hlala kweza inhliziyo zabo bonke. Bawona amandla lomsebenzi Nkosi kunikele ezandleni zakho. UnguThixo wena wazi yonke into. UThixo namandla wonke. La nkundla sinikezela kuwe. Izigqaka zakho sizawunyathelela kusasa. Bawona amandla sanazela amandla. Kamoya ongcwele nangomso. Bawo siyakholwa ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bawo izulu lakho linguwe. Sicela usikelele ngalo ngokufanele. Siseza uphuma siyolala egameni lamandla kaYesu Kristu Nazaretha umhlelo. Siyabulela bawo in Jesus mighty name we pray. Amen. Cela sifundiswe lenkosi. John chapter number 12. Ngegama lakho Yesu ukaphansi
ukufa emveni kokufa kuvela uphilo ngaphakathi. uYesu ukuba wayengafanga ebengenokwaziwa nguThixo. Amen. Let me repeat my statement. Sisekuyo. Amen. uYesu ukuba wayengafanga kwisigqibo abasenza bobabili phezulu ezulwini before ezezantsi, wathi kuza kwenzeka le nalena kodwa uza kufa. Ekufeni kwakho kuzotransformwa umzimba kaMaria ndikunike umzimba kaThixo. Wayengena ungene ezulwini esaqhakazela ngumzimba kaMaria. Amen. Amen. Nathi uThixo kule convention he wants to transform us so that we can be like him. But we need to die first. Because into esileyo it's hopeless. Ayikwazi ukuzenzela nto. Instead of yenzelwa nguluphilileyo. Kwenzeka i-transformation engcwabeni ngosuku lomstart at 12 o'clock midnight. Come on, Jesus. Amen. Uzofa but ngosuku lwesithathu uzovuka. Manje uYesu usemhlabeni, God was preparing a new body. Amen. Yonke leminyaka uYesu ehambe ehlenyuka. uThixo wayethe uza kufa. God, make sure ukuthi I am preparing your new body that will be able to sit with me face to face. Because umzimba kaMaria awunakwazi umelana nawo. Because I'm not a human being. I am the creator of what you see and imagine. I am that God that cannot die. Jesus. He doesn't die. Oh, hallelujah. uJesu esemhlabeni zange ubone ugqitwa kwalomzimba. uSathane wambona uThixo wenza lo mzimba. But zange atyhilekele umzimba kabantu. Because uThixo akadecide noSathane ngokwenza izinto zakhe. Amen. And uThixo zange umprepare lo mzimba ekoneni. Wamprepare phambi kwakhe. But into enza uThixo kuSathane imbeka bedingdong. Yes. Buya. iBhayibheli ithi uSathane usimangalela each and every second ezulwini. Uzangicela bakana ibona lo nto yenziwayo. Uyayibona. Yayibona. Amen. Inokunayo isithelsini Amen. kuye. Because ngumzimba ongena uchukuyiso. Ngumzimba ongena ujonga ngeso lenyama. Ngumzimba ongena usondeleleke. uThixo wawenza wawugqiba wahlala phezu kwawo. Wafukamela, come on Jesus. Wafukamela. Wawumpompa uThixo. Yonke leminyaka. Now uzombotshwa nawo namhla. Hi, Jesus. Uzawuphuma ngomzimba. Yakhululwa iJesu lecawa. Amen. Ngikholelwa no. Amen. Dale bye. Kanjilo ita. Ushimela ngaphandle kwebhaji.
Yesu uyaleka ufuna ukulwa ngamaJuda yonke lanto uThixo sezulwini. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Enento ithi akekho umuntu ozomchukumisa lengekafiki ixesha lasenkambisweni. Hallelujah. Ndiyakholwa noYesu waye banamaxesha aphenile uba Thixo ndizawuthini mandikhawulezise undikhule ndihambe ndiqhonywe. uThixo yonke i-assignment yakhe babeyithethe bobabili. Umoya Ngcwele lingqinise lapha. Wathi uYesu bepenepene leqwa ngamaJuda bethimba befuna umbulala. Ngenye imini kuthiwa Yesu go run because they want to kill you. Uthi uYesu kulaba bantu, tell that Jacob that I'm not going anywhere. Tomorrow I will be laying hands to people. Amen. And the next day I will be casting demons from people. My God. I am not going to be shaken. My Jesus. Kanti njalo ayinamandla nje nezimpendulo kukho umuntu othezizo. Oh, hallelujah. Nawe ungaphuma kule convention kukho umuntu othezizo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Emveni kwezinsuku yokuqala isuku washukuma umhlaba wonyekima nje bazona. Yacima ilanga yonke lanto. Bathe baqonda ukuthi uYesu ubhubhi. Fi. Elesibini kwathuleka. Kanti never die. Kwelesibini walishiya uncwaba. Wabheke Hadesi. Hallelujah. Oh my. Wabheke Hadesi wafika uSathane ethe sizi phezulu kwenhloko zethu nentamo zethu. Akangena wambona ngobuqaqawule. Hallelujah. Wakizange Hadesi bemhlophe ngale ndlela. Ikhona into enzekayo. Oh, hallelujah. Bathi abanye wazohlutha izitshiko kuSathane. uYesu is not a friend of the devil. They don't share one room. uSathane wabona ukuthi kunzima. Wawuzifuna ngokwakhe izitshiko zabafile nabalele ukufa. Kanti nje basihlasa inyumba sinxiliswa kanti uSathane usifake kwilizwe lokufa. Amen. Waqonda ukuba nansi lanto yenzekile wasiqokolela izitshiko. Wema ngaphakathi lavuleka iHades. Wazithatha wazithi chu. My God. uYesu wafumana izitshiko lele isiteqelele ngapha ya. Masana. Wabuya kusuku lesibili. Kwelesithathu isuku ngemini lokuvuka kwakhe. Lathi lithi ebethe usuku lwesithathu. Amen. Umdali wami lithi Hallelujah. uzawuvuka. My Jesus. Lathi lithi I cannot afford uba ngimvalele my God. lavuka My Jesus. Oh, hallelujah. zathi impahla ebeboshwe ngazo zathi mina njengomkhaphu kwathethwa ngezi ndaba khona. I cannot afford to bind this king of kings. I Hallelujah. cannot afford My to Jesus. keep this man in this tomb. Oh, Hallelujah. impahla zazikhululela. Bamba, our God is the God of order. Zithe zayikhululeka impahla. Engikusuggest ngasesambe sonke ukuthi he understood this thing. You know, I want them to understand this move. Because you prophesy about this preaching. So pray for me. Sit down there.
Zathi impahla, this is God of order. Noma sesizikhululile masizi so. Can't you do now? Amen. Zathi so ngokwazi. Jesus. Zithatha uzigcina usonga zayazi order. Hallelujah. Ukuthi lo muntu lo yinhloko yabakholwa. My Jesus. Sayozibeka enhloko order. Bafika uMaria izingubo zakhe zisenhloko. Amen. Yayithetha uthini le nto? Yayithetha ukuthi he is no longer here. Amen. Amen. Ayisekho apha. Bonani ngengubo. Boninhloko yakhe ibilapha. Apha akhoyo ukwayiyo inhloko yabakholwa. Hallelujah. Order. Ekuseni ke seyivukile inkosi engane yayibona ivuka ngomzimba kathi you need to die. Izwi lenkosi ithi yayihamba ngaphandle kwencwaba zangizimele kwakufuneka uba kuzaliseke ukuthi ivukile. Amen. Wafika uMaria kusenza ebambe ilokhu ebaleka kusasa ekhethwa uba ngabonwa eyokhangela mama unhloko umntwana wakhe obulewe izolo ebambe ilizwi elithi ethe nalapha kundawo ukuba uzalo ngesuku lesithathu uzovuka. Maria ingabeni yobona le nto beyithetha. My Jesus. Nafika enqwabeni ufika umona lo muntu ongajongekiyo. Wathi nemjongo wamqamanisa nengelosi. Kanti thetha kwiqhegu elidala. Nkosi yisho ukuthi bayibekephi ngoba yikho encwabeni. Bayibekephi inkosi yabo? Wathi uThixo lenceba. uThixo onokwazelelela wathi Maria ufuna ba kwabafile. My Jesus. Hallelujah. Ufuna bani kwabafile. Maria akuhambe uyoxelela abafundi bami. Listen to this statement. Ukuba inkosi not uYesu. Yes. Because a king doesn't die. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Because Hallelujah. if we Hallelujah. lanto benibaqale yona ngexesha sisegumbini eliphezulu ndathi sizawudibana egalini bayilele Maria bazimele bangene phansi kwebhedi. Ndicela kubo uphinde ubarimayi Hallelujah. uba sizakuyo angingomsholo My Jesus. angizobona sendingena Hallelujah. ngoba inkosi ayifi. Amen. Unoba ngela xesha wawungena mbamba ngesandla wayenomzimba ovuthayo ngoba uThixo simkhonzayo ngumlilo ovuthayo. Amen. Nawe ingaphela
ozutha. Amen. Oh, hallelujah. Akaleli masodibana khona phi. Selincede. Nalo owaziphike emlilweni. Ngoba mnandi kuthikwe nencebe engapheli ndaba. Ningamshiyi uPetros na. Hallelujah. Hallelujah. Umunye yandidla lento ngomngwe. uYesu wayengathunyelanga ukuthi nxa uPetros sebembhika abathi jwini. Wayengafuna. Amen. Ukusindisa okulahlekile. Awuthe Okulahlekile. walahleka uPetros ekunye uYesu. Yo. Kodwa uYesu simanga sento. Wakakwazi ubheka ezulwini elahlekile uPetros. Oh, Senimkelele na. oh. Ngiyakholwa ukuthi zangatsho kubo tata uNkulunkulu yabo ukuthi Amen. ngoba wandishiya wandiphika emlilweni. Zangathethe izinto Amen. ezenzeka before after. Oh. Yo. Wamazi ukuthi ungumuntu Amen. usenako ukubhideka. Amen. Kodwa into emnandi uYesu noPetros sisimanga. Come on church. Amen. Into awayibona uYesu kuPetros phezu kwamanzi. Wamkholelwa. Hallelujah. uPetros wamkholelwa. Walikholelwa ngelizwi elithi yiza. Hallelujah. Yilo nto uYesu wayemthanda uPetros. Ngoba uPetros wayemkholwa uYesu phecelene. Although wayeba namaxesha yokumdawula. Yabanguma pha entabeni ngoba benyuka wayengekho uPetros. Benye liyapha. Weakest ifuna ntoni pha. Kodwa abafundi bakaYesu the rest of them babengekho tata intiki pha. Zange bambone lo muntu msha. Owathi nxa edibana nomosisi phaya kwathi qhele kuPetros the weakest link. Eyabuya yathi ndibona into. Ndibona into yabona. Hallelujah. Nalomento phaya. My Jesus. Ngisikina ndiyamazi. Uthekana limazi. Hallelujah. Ayikuye lo muntu lo. Oyena muntu lo bendimbona entabeni. Ndifuna uphuma pha walamile. Yo. Amen. Into yensindiso ayondifana nemagic. Into yensindiso ayondifana nokugqirha. Into yensindiso ayondifana nokuprofeti. Insindiso kokuprofeti. And salvation is not prophecy. Prophecy comes and goes. But salvation stays forever. Are we together, church? Amen. Ungengathetha ilimi wena enkonzweni. Ungengakwazi ukuthetha ilimi. But if you find him, you find him, Amen. you find life. Amen. What else do you want? Ilimi soze ukusezulwini. Amen. Uprofeti soze kungena ezulwini. Into engena ezulwini is to have a friendship with Jesus. Amen. Amen.
Nomxelela uPetros, ufuna nomxelela uPetros ukuthi inkosi abeligaba inkosi ivukile. And umxelela uPetros, come on church. Makanuke naye. Nawe kule kunemvuselelo, khawunyuke mfundisi. How do you udala usinisile? Kodwa climb up a little bit up again now. Wanyuka uPetros waya khona. Baba ngifuna ukubala. Afike khona uYesu engasavukanga ngomzimba kaMaria. uThixo wasukuma ngelasuku lesithathu 12 o'clock midnight. Washifta umuntu. Wamlahla kwaSathane. Waphala. Wathatha umuntu ongengumuntu. Sizawuhamba sobabili. Wamvusa. Ithi iBhayibheli uThixo wamvusa. uYesu. Amen. Wena bafile. Nathi kule mvuselelo sizovuswa. Zininzi izinto ezihamba sanobuthongo. Sizovuswa ebuthongweni. Never failed me yet, has never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. There is one thing I know, Jesus has never failed. Come on. It doesn't matter. Who would disappoint the Ghana? Tano wake aluna mikata. He loves us all. Wanyuka bangena khona basivalela kwigumbi phezulu. Are we together church? Amen. Besoyika ubulawa ngabantu. Yafika abantu engasathwelanga izipho. Behleli talumpaso behleli etafini. Bendibuza unkonkozo emnyango. Izwi lenkosi akavalelwa. Akathintelwa. Ayikho kwamaphambi. Umdali wento sibona. Hallelujah. Nawe lokusebenza. Ingakiphela ngendawa. Ungelapho kungaphunywa khona. Uphuma khona. Sike baba lomzimba. Ongaboliyo. Hallelujah. Lomzimba. Hallelujah. Azalwane sikonzile zelide zakamane sinyemfana. Ngicela uphume kulomzimba womuntu. Ngelikude. Nihukla wonke amalongo la. Liphelile ixesha. Funa umzimba ongena ukuphunyiswa. Hallelujah. Nokulele 12 o'clock midnight amagqoza ayabhabha amanye abhabha ngehahabezi kodwa ufika endlini yakho ayibona ibhekethelo lomlilo isithi yakho baba lomlilo lapha is Christ like. Hallelujah. Christ wow. God my Jesus. Bambi mistake yakho 2025 24 uzawufela esitubeni. Usabambe impazamo yakho 2024 uzafuhlelwa wena uzafuhleka futhi. Sixolelwa. Amen. Siphiliswa.
Amen. Ezosuku zami. Siyahlanjwa ezonweni. Yelo gazi lakho. Namhlanje ndifuna uzikholele. Uyazizonda. Uzibona njengomuntu ongena ubangu. Okanye kuyina ufumana kanto kuwe yivana uqhelele. Jeremiah. Umvatha. Dakwa. Ungekani wena sasibele ngesanyoko. Dakutyumba. Dakubele kalanye, ndikubeke lamna. Njengoba ke uJeremiah wena. Yonke ukwenzelayo uthi wena bakuthimo. Aniva le ntando lethi. Njalo sinyinga uthi ngomnyinga ba. Njalo sinyafuzwa nje talukhani uthi ngomnyango uJeremiah. Amen. Suka kwethu. Kwalandini. Utata wami nomama bengakahlangani, bengakazani ukuzana. Uthi ndandisele ngikwazi. Ndizothetha nani Jeremiah? Yo, phakama umniba amandla. Yes, Lord. Ndiyocela kule mufti akunyeke kule mufti baqhubeka nayo. Ungabe ngumvundla. Ube khona ungene phakathi ube khona uphinde ungena phakathi kwesiciko. Cela niyekwa ngumvundla. Nizawufika sisekapa mina nizawusheka. Phuma ngophansi kwesiciko. Amen. Kathi noma ndinje. Noma ndinxele. Kodwa uYesu yena uyinkosi. Noma amadola ayagevezela bakwakeno yena uYesu yena akatshithi akaguguguguki amandla akhe wathwamandla ngamanye amandla ngoba yena wanika igunya emhlabeni ezulwini phezulu ukuba amadola gobe egameni likaJesu yebo ayagoba nakho ayagoba. Hallelujah. My Jesus. Israyeli umkhosi uzokuhlasela. Samba sonke. Uzokuhlasela uzaza ngamandla nesi. Manje ndicela ukwenzela ngefavor. Thatha umkhosi wakho nawo. Ungene kwelacala lehlathi ngelaxesha abathi bazongena ngabo. Ningene namashi, ningene phakathi ehlathini. Bawefe ephala amashi. Uthixo necebo ngempilo yakho. Kodwa le mfazwe Israyeli akuzolilwa. Uzawulwela sisimanga sento. Uzawulwela yimithi. Ndizabanqoba intamo. Umkhosi uphele ufuthi. Wena uzokula ngena nje uyumzwa. Ubona indawo nemfazwe ezingafuna wena. Uzamlonto uhamba naye. Yena emfazweni. Consulta mzalwane. Khosa consulta mzalwane. Buza. Uthixo. Wow, uyenze into before. Nami umthandazo nje buza ngaba lo mthandazo ka uwona. Baba. Uthi Paul ufuna ukuba ndihambe ndithandaze erumini nami ngenqaba. Ndiphinde phakathi nophakathi. Ulapho uzokuzwa khona ke. Nditsanfonywe. Ndithandazise nguye umoya oyingcwele. Kulapho khona uziva khona ukuthi wonke lo muntu uthandaza ubugqwirha bodwa. Afuye baba ni. Lo mthandazo beluthandaza wami. Nxa semsanfonyiwa ngezwe kwizwi ngami wathandaziswa ngumoya oyingcwele. Ubona lo mthandaza ubugqwirha bonke. Consulta madami. Ndifuna ukubala. Manje
manje nxa uYesu ethi qiqu edongeni bathi baqhele izithunzela babhidwa ngumcimbi uYesu bamenza usholo uYesu sesemzimbeni ukuthi wababona ukuthi bathi ezinhlizweni zabo ungumsholo suka manje ndifuna ba wathi ngiyabona kodwa ngicela ngiphi isonga esinisityayo ngoba umsholo awuhle ningiphe nale wayini isela nisele ngoba umsholo awunamathumbu. He was proving himself to them. Baba khona ngeke baba khona ndoda inasikho wathi uyabona wena bani ubani letter up Thomas letter up uyakhumbula abantu ahlala enxebeni abembaje iza letter up faka umno wakho wafaka umno uThomas kuYesu wabuya wayibona ukuthi kunyanisile ebehlaje kule ndawo. Lento uThixo azayistola babona into kanaphakade iyawulahlwa yazi izawulahlwa nguwe xa ufikelele kwiqanaba lokuba uvuke ube sisithunzela manbi mama hlangene sifesixhosa anthungozo abantu abavuke emangcwabeni udla ngokuthiwa zizibhorho isithunzela once watshintsha wavuka uzaba sisithunzela sase house of prayer uzasikhonza usisithunzela ncede ngosungadenza isithunzela wayekhaya kodwa laza sangqesha kwaDikidikana phangasenga sedimbaza sadla nqosona ndikobe ebusuku singabuyanga sithi safika kulaa gate izikhulu zokuqala zenkomo sifike umuntu okhwele ebhayi uyalayita ungathi benziwe ngecingi ilayitile kodwa ngumuntu uyambona uqabela apha egeyitini negeyiti yonke igeyiti yakumacaleni ilayitile niyayiqonda le siphaphazele sifike siqumne apha nanga amakhaya sihlapha sophuma le apha kwala ntaba jikele ngapha sibona into engabonwayo sibona isimanga sithunzela ndicela wena ube ngumuntu engabusisithunzela amen ngoba sawukhonza sisithunzela sicule sisithunzela sinyazo sisithunzela sinqenelo sisithunzela isithunzela asifi isithunzela asinanyama asinagazi isithunzela zihamba 24/7 isithunzela uba siyahleba sihleba 20 halala uba sithetha ngebandla halala ngoba asina feeling isithunzela asinagazi asinanyama it's just a vapor mphunga wangena uYesu wathi usihle but we must die today bring my Bible wathi Yesu aqala avuleka lenguselelo amehlo ethu funa amvulekele lo sikhonza singamkhonzi yena singajikelelwa singajikelwanga nguye amen Chico kudala ndaba nawe ndikubonile ityholo esithi ndakuvuthela zenzeke izinto kaFaro. Are we together? Nasentlango wasinika imana satya imana ndiyibone yonke loo nto but ndimdala ngoku ndincede ndingaze ndife ndingabonanga. Uyambona uMoses bemkhonza uThixo from eThumeni sihamba sonke bazalwane. Amen. Wazophuma eJibuti wazophuma enhlango wazophuma izonka nenyama wagezelwa ngamadoda kaIsrayeli phambili athi kungcono ukuba usiyeke phasi sitye za cucumber namatswele yake shutisa apha icucumber netswele nenhlanzi ezindala neoil endala uyageza umuntu oncede uThixo athi ugqiba libali okuvelaphi
bakhalela uMoses mama wena bakhalela uMoses ngechuchukamba amanzi ngiyathi amanzi chuchukamba yakashutsa banchuchukamba itswelelo lakashutsa khona lenhlanzi ndala nalamafuta efisho lendala leyikule lisusu somuntu beni enjoy lonke xa uthiko selinika isonka semihla esingaqovanga mama esiqovela izulu bathi abantu intshwangu lento lensindiso kudala silapha lensindiso ayisenzele into lensindiso intshwangu ngeza Israyeli ovele eJiphuta iza kudibana nawe lentwana endleleni ngoba iBhayibheli ithi onke lamadoda wabuthiko kuMoses wakelela lamadoda sizawuqala bazakise ngenyama iphume empumlweni bazawufaka esijongini andazi wena uzawufaka batyala inyama uthe yaphume empumlweni bafa amadoda kaIsrayeli yaphume empumlweni imilenze yezagwityi yaphume empumlweni afa aphinda agezwa khona ngoba umuntu olibanayo yageza ungayilibali imvelaphi yakho size apha ngendlela nami uba uyambona lo mzali uba akade afike to that level umlinde sokuthi nowuthiko sekuncedile wakuthi kancinane ubona abanye abazalwane ngongathi abafuni ukuba kule nto sikuyo thandazelani bazalwane ngoba isikhungo selungisa siyisa sinama A grain of wheat must die. Yes, Philip went and told Andrew. Even the message. Andrew and Philip together told Jesus. Yeah. Jesus answered, time is up. Akaphendula lento babafuna yena. Ungalubiyezo ebana njengoba hamba nenkutaza enhlanjeni nifuna ixesha lami Is up. njengoba nisathula inzipho nje elami ixesha Is up. njengoba sisabhabhiswa ngehouse of prayer elami ixesha Is up. ndibe nani iminyaka anandazi ngodihamba nani bandiphiko Petros oPetros baphinde balwa baqhubha imela basika abantu indlebe ndawukuba uThixo phambi kwami kwanyanzeleka ndithatha indlebe ndiyibuyisele emntwini ndithi Petros edaba ayilomnyama ekathathana mega kodwa nelika nandihlaza Petros phambi kwamajuda nangenza umntu ongenamandla nafuna undilwela ndinguThixo andilwela mna Imani
lento ndithetha ndicela nindisetyhore nindise as a security nindise Mthatha ndicela nibuye Mthatha awayivanga monwele izwi lenkosi lithi kuyalelwe isithunywa njalo awedwa ngawe kuzithunywa zingabali ubusuku nemini ziyalelwe ngawe Hallelujah. zize zikelele Hallelujah. yathina bheke kapha I see. isale kapha lo mzimba wakho bazalwane come with me please lo mzimba wakho uzophuma apha utransforme umzimba kaThixo Jesus. izithunywa akuzozibili zizathu nxa ulala usithi zibaleke nakuThixo uyalala Hallelujah. akhona abantu benje madoda Hallelujah. lo mzimba bawo ndicela ungandinxibise wona uya ndicela uwenze apha ayiva ungandinxibisi wona sezubiwe Hallelujah. ndicela uwenze apha My Jesus. ndingaphuma kule convention Hallelujah. apha ngemoto yam ndibheke eRhawutini amathimo belele kwintwana ngekhona Awu. nalilizwi yezathi apha amathimo belele uyesu unyaka kathixo hayi sinduka sunduka Hallelujah. My Jesus. Lord Jesus, I want to die tonight. So undivuse ngomzimba endingawaziyo mhlawumbi akuyiva uThixo makakuncede le nto ithi ukuyeka nokubhekabheka ukuyi-absorbe le nto uThixo ayithethayo ejesu ubaba le nto uThixo ayithethayo selifana nanathi ungayigali phezu kwakho ngoba nxa igalele phezu kwakho xa ugoduka uzafika ihlamba kodwa nxa uyi-absorbe from the outside in it stays in
Even the devil never fool. Ubona umuntu ngaphandle. Kodwa nasondela kuwe. Lenina phakathi. Irisete ngaphandle. Ngoba lo muntu sinayo indoda yangaphakathi. We must die tonight. A grain of wheat must die. Read the Bible. A grain of wheat must die. There by little so. Jesus answered, time is up. Yes. Yes. Sings my soul, my Savior born to praise Him. How great how great Thou art. Praise the name of Jesus. There sings my soul. So my Savior to thee. How great Thou art, how great. Losina, umkhulu, kunalo kweliphakathi. Ngithanda lulapha enhlizweni yakho, lulapha emoyeni wakho. Noma ungengamboni ngamehlo kodwa umkhulu kunalo khetha manje basisabe kwenye Unalo usezweni. kono lamle mawuja yasebenza ukuthi kodwa cela yeko lo mama wena phuma ecaleni sifuna ipetrol Yo. sihambe iminyaka emininzi sihamba ngengqondo ingqondo soze kusendawo kodwa ipetrol wena it will take you home. Amen. We need it desperately. Read Papa man. The time has come for the Son of Man to be glorified. Emveni kufile kukho into enzekayo nezitha zakho zizawuqala ukuthi nene uthe kanti lo mkhonto uThixo phela. The Son of Man. The Son of Man. The time has come for the Son of Man to be glorified. Yes Papa. Listen carefully. Unless a grain of wheat is buried in the ground, dead, First we must unless listen carefully to me please. First we must die. Number two, we must be buried. It won't help us uba sife singangcwatsha ngoba sizabuya sinuke vini. Vuma uThixo kule convention ambulale amngcwabe. listen carefully. Unless a grain of wheat is buried in the ground, Yes. dead to the world, Dead. to the world. Tell us something. Tell us something. Tell us something. Read the Bible. Unless a grain of wheat is buried in the ground, Yeah? dead to the world, In the water? to the world, No, buried in the water. in the ground. Why do you bury it to the ground? Kufuneka ifuthaniselwe ubungwevu bam. Bufuthwe mama umalinde ubungwevu bam. Ochamso so bafuthwe. Bafutha mas. Bafutamisele. Ubungwevu bam. Diyeke leli nani ngqube lithi mangwevu.
Uphele ubungwevu apha. Ufuthanisele uphele. Nobuzwe bam nobakho uphele. Ungafuthanyiselwa. Ungafuthiselwa nganane. Ungafuthaniselwanga. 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 Uzaba mhongo. Uzawuthetha yonke into ngoba kufuthaniselwa. Uzawuthetha nezinto ezingakufuniyo. Ngoba ayikho into yokugqumle yakufuthanisela. Ngoba umuntu nxa phansi komhlaba noba ngawuvula umlomo akakwazi ukuthetha. Uske ungena umlomo avale kokoko ude uqongo ndifile ithi ko ndifutha ndithetha too much. Manje sizofuthanisela. Ezi zinto ngeke zimngqule. Unqube. Amen. Unqube. Sikunqube. Uthatha. Cela sishumela swabinda isingena. Shansa. Ezi zinto ngezazanza ukunqoba ukuba wawuvula uThixo akufuthanisela akufaka phansi komhlaba akuvale lento yakho lempembe yakho onakaleliswe kuba ungavumi ukungcwatshwa yenye into ukufa ndithetha ngokungcwatshwa. Ngoba xa ungcwatyiwe awukwazi ukuthi eyam inkonzo ibhethele kunaleyo yabantu inkonzo. Awukwazi nokuthetha ufuthwe ngumhlaba. Ukunovula umlomo ufa more than uba ngosuvale kube kanye. Vuma namhlanje uThixo asifake phansi komhlaba asifuthanisele kuzophela amachawo namangwevu namantshilibe nobani keke kuphele uthi unqa uya pha ubuyithe into enye uba ndimntwana athi. Namhlanje uThixo uzosifaka akazosifaka emhlabeni. Ubuyavuma uzakuthatha uThixo akufaka phansi kwakhe ahlale phezu kwakho akufuthanisele. Mhlanaza uThixo waphakama kulaa ndawo uyawuphakama uyilele uThixo afuna ube yiyo. Kodwa le uyiyo ayiyo uThixo afuna ube yiyo. Unless a grain of wheat is buried in the ground, dead to the world, it is never any more than a grain of wheat. But if it is buried, it sprouts and reproduces itself many times over. Many times over. But if it is buried, it sprouts and reproduces itself. Come on. Not the same character, come on. It reproduces itself. Not that same character. It must change when it comes out. It reproduces itself. It reproduces. It is produced again. You cannot be that same Zalwane 2017 or 2024. We must see changes in your spiritual life. It reproduces itself many times over. Bamba, it's reproduces itself many times. Listen to me. Where was this seed? Where was this seed? Under the ground. How many minerals are there? Mama, let's stop, man. How many minerals are there? There are many. There's salt, there's what? There's too much. Sauce. Ube uchinki. Ungagangi yothatha. Minerals. You need those minerals. They will change your character. Change us, oh God. We know Jesus. We are saved. But our character
it is a problem. Abantu bafuna usindiswa kodwa bakakale necharacter yami. Usindisiwe amakemo ukuthi ngizamona kodwa nxa uthetha nayo his character is the character yasezweni. Even the way he speak, the language he speak, yasezweni phakathi. Change our character, oh God. Unless a grain of wheat is buried in the ground, dead to the world, it is never any more than a grain of wheat. But amen. I can do it myself. Uba hopeless. Ingade ubona uhlelo ngumhlala uthi bawo ndiyakubona nguwe lo yenzayo lento. Ndiyakholwa kukho into yakha. Kodwa usulikhumbule Nkosi ngapheleli apha. Okwangoku sathandaza umthandazo ovayo. Kodwa kuzahambiseka uthixo kufake phansi komhlaba. Uthandaza umthandazo ngena amen. Uthandaza umthandazo ongazi ukuthi ndiqale nini ndawuyeka nini. Okwangoku sinamazwi achanekileyo because ngoba awukangcwatywa. Number 4, ungakangcwatywa nje awukadliwa zityuwa zomhlaba wena. Yiyo loo nto ugeza ngamanzi. Ngoba nxa sungene phanga phansi kukho ityiwa abantu bafundileyo anditsho. Amen. Kethe ngathi amen anyalela. Amen. Kukho ityiwa phaya. Kukho chemicals phanga phansi. Kukho imiqhumo phanga phansi. Abantu science bayale. Amen. Ungakatyiwa zeza no lento khona i-poisons whatsoever ezazinto eqonde izinto zingaphansi. Amen. I-acids. Ungakatyiwa i-acid seza kugeza. Kodwa umuntu uphuma kwi-acid uyayazi ubuhlungu be-acid. Yiyo loo nto ngamkhulula uba nonye umuntu ufuna umtshovela khona ngoba uvela khona. Ingangathi bangaske bangangayi kwi-acid divela khona. Ndibona umama Mtapa naqala kudala enkonzweni mbone phaya engepsi ndiye ngamabomu okwatyiwa i-acid. Mama Mtapa wanqaba enkonzweni yintoni ntokazi? Awukatyiwa i-acid, akuyazi into. Endawo ukuthi wakumbona uzimele uthi bawo ngenye imini makabuye. Angakubona uyothola leli konini uthi ngenye imini bawo uncede makabuye. Ngoba kwatyiwa i-acid. We must die tonight. What do you know makaphuma? Good. I want to preach today. Andifuna siphuma apha siqhubeke. Amen. Allow uthixo akufake in the ground. Atogqiba avulele ii-acids zakhe zitye impilo yam neyakho ife kabili. Because amathambo sometimes xa file ashiyeka kodwa i-acid iyawacumisa amathambo. Amen. Akathethe nam mama. Aniyazi ndithethe apha sona. Amen. Ayiwatye tisha. Iyawatya dada. Kuyenzeka inyama ingcwatye iphele kushiyeka amathambo. Kufuneka i-acid yezulu izotyala amathambo. Iyakhoroda dada. Iyakhoroda ke. It's eaten away slowly. But surely. Izawugqiba ndithi. Amen. Uphele amathambo angavelanga ndawo ndithi. Amen. Nditya amathambo baba. Ndihlutshwa ngawo. Ukhonza ndakhonza but ikhona into eqinileyo apha kunentliziyo ezengqondweni. Ndityela amathambo. Ngawo ndisoul side. Ndiyafuna ukukhonza. Ndiyafuna ukwenza. Wabusithi manje kodwa kukhola amathambo. Ahamba amane vela. But if
it is buried, it sprouts and reproduces itself many times over. Listen here. But reproduces itself many times over. Xa sosobuya akubuyi ngaxakathanga. Okwangoku senguwe vumusa. Ngoba nxa sosophuma phansi komhlaba ukhupha isikhwebu sibe mbili. Kanti ibili ikhozo linye. Esikhwebeni esinye kukho inkozo eziyi-20 neziyi-100. Kuzawudliwa phakuwe ngabantu. Uyabalibazisa abantu bakathixo. Ngoba afuna udle wena, afuna udingwayo wena, afuna udliwe mthixo wena. Uze abantu bazokutya. Masivale tata unyakeni ngokudinga. In the same way, anyone who holds on to life, just as it destroys that life. In the same way, anyone who holds on to life, just as it is, destroys that life. Destroy that life. Anyone who holds on to life, To your life. just Listen to as me. it is, Listen to me. who holds on. Listen to me, Papa. I am Mr. Mahanya. I'm from UTH. I'm educated. I've got big house. I stay in the suburb. Anyone Who holds on who is doing this, to life, eh? just as it is, Yes, come on. destroys that life. Lapha nje ucithakele wena. Because ubomi bakho uxhome kwizinto ziphathekayo. You are miserable. How many times she destroy ubomi bethu? There's the fish. That fish. I'm not 14. I'm not fish. There's umzekelo manje sifunde sonke abafunda ngawedwa. Fish. Yeah. Bani. Ititle yami ithini? Don't. Uchitha ubomi bakho. Sideke. Ngezinto ezizimfishi. Kungcono ulahlekelwe yiyo yonke into. Kodwa umzuzu. Namhlanje sifuna uzuzana naye. But if you let it go, Mike, Papa, Mike. but if you let it go, if you let it go, Your life. If you let it go, any version, if you lose it. but if you let it go, Uthatha umkhalibi ulele umlena. Uyahlambulula umkhalibi bengafuni ukuyenguselweni ngoba ubomi bakhe besabuqokelele kuye. Ngoba yo lento yokushumela emvuselweni yabantu abathile. Wamkhwitha uThixo, wancina ongathi inkukhu. Ngoba uThixo uyasifuna. Xa ungenzi uzakhwitha. Ude uthi Thixo ndim. Yenza into oyithandayo ngobomi bakho. Namhlanje uhambe uqhaqhalaza ngapha emacacade ngapha uzathi shu. If you let it go. let it go, yes. Reckless in your love. Reckless. In your love. What does it mean? Reckless. Ungakhathali. Come on. Jamazo reckless. Reckless in your love. Yeah. You will have it forever. Real and eternal. You will have it forever. Real. Not today. Forever. Not tomorrow. You will have it back.
forever, real, and eternal. Okwangoku usaphatha ipasile ezawufa ngomso. Iphele ngomso. Kodwa if you can say tonight, here I am. Kill me. Bury me. Man. Order the chemicals to take anything that belongs to me so that you can remake me the way you want me to be. I today take that decision because I need a new life, not the life I am living today. Change me. Make me. Ndifuna ukulahlekelwa ndim ngondindini. Ndithandaza umthandazo ndihamba ngemoto. Ndilahlekelwe ndim. Abandiva monwena. Ndifuna ubomi bokulahlekelwa ndim. Bathi bebiza abanye abantu ngamagama amakhulu kodwa ndilahlekelwe ndim phakathi kwabo. Ndifuna bona baba namhlanje. But if you let it go, righteous in your love, Yes. you will have it forever, Yes. real and eternal. Yeah. If any of you wants to serve me, then follow me. Die and be buried. If If any one of you wants to serve me, then follow me. Then follow me. Umnadiseva ngumuntu ongakangafe uthi Yesu. Andiseva ngumuntu angcwatshe uthi Yesu. Follow me. Then you'll be able to serve me. Sikwazi umseva ngale ndlela. Sincede baba. Namhlanje. Ubuyasifaka kule oven sifake. But as long as siphuma sizaba umsebenzi ocindekileyo. Ndiyavala. Uthixo kwenye indoda umgalile na. Umkhonzi wakho. Utsho. Uthi Satan. Ndiyazi. Come on. Wena umbiyele. Nawe namhlanje. Uthixo ufuna umgalile na. Udlo. Emthatha phakathi abafana bakhoyo. USatana aconfess athi yes. Ndiyabona kodwa yinto. Miele. Sibiyele baba. Bezela ndifuna uthandaza ngoku abantu uThixo ngoku azabatshintsha. Not abambathisa ngobatshintsha. Then you will be where I am. Then you will be where I am. Then you will be where I am. Abayivanga tata umzuzu abandlethu. Then you will be where I am. In other words, we are not there unless we die. Amen. Unless we buried. Unless We let it go. we let it go. Then we will be. Then we will have it forever. Then we will be. Then we will be where He is. Ready to serve at a moment's notice. Ready to serve at a moment's notice. Ready Not to to serve dark.
at a moment's notice. Ingandiyabona uhambisa umthendeleko ezulwini unika umthendeleko umnini umthendeleko Ready to serve at a moment's notice. inamba wanabo ubomi bawo yenza into nabo ubomi bawo Ready to serve at a moment's notice. gqibesela tata mandingamile. The Father will honor and reward anyone who serves me. The Father will honor. The Father will honor and reward. I need that honor, don't you? I need it. The Father will honor and reward anyone. Ngasingena khona sifika kuzabe kume emnyango ezulwini amadoda amakhulu ephethe ingubo efana nalowo uhlele esazulwini sethoba. Sizawungena sikhwalele kuthi hayi ingabangeli banike banqebe ingubo yomsitho. Kukhona ingubo yakho iyathungwa yona. Kukhona ingubo yakho iyafakela amatshe angekhoyo enqabileni nasemhlabeni. Yenziwa to reward. Kuzaluka. Hallelujah. Hallelujah. Sizakumphathiswa. Sizamnxusa isidaba. Abantu abandiva. La ngubo inkulu siyenza ba-university i-reward la uyana urewarda indlela osebenze ngayo kabuhlungu. Ayongubo nje phoswe emaqeni ntaze ekhaya kunoyazi. Yingubo echaza apho uvela khona nendawo ophumele kuzo. Namaxesha usitadishe ungayiva yonke into uyitadishayo uyiyeke ungalali ebusuku uzawubhala kusasa. Uthixo uncede uvuke ekuseni uthathe inyawo zakho uzifake amanzi nabandayo uvuke usulubuso uthathe incwadi zakho uzibeka ivuleke le nto uyifuna uthi tshini ithixo ndiyifumene ndiyaye ephepheni. A-reward neyakho ke i-reward is waiting for you. Hold on to what you have. Jesus. Don't lose hope anymore. We are going to heaven and we will see our elder brother Jesus Christ. We will be with him. We will share whatever is in heaven together. We will talk to him. He will talk to us. We will smile to each other. Izwi lenkosi lithi ndiyafana ubuso bakhe ungathi umntana ozelwe namhlanje lo muntu sithetha ngayo ezindleleni zakhe kukho idimbuzo ngenyuma kutshona idimbuzo. We are going to see him as he is. That day is not far. That day is not far. We are going to see our Lord Jesus. We will share together in heaven. We will talk together. Our Jesus, our Redeemer, will have the reward that comes from him. My Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. There is a reward. There is a reward. Don't lose hope. Don't throw the towel. The sun will shine. It is not far. You will get the reward. You will get the reward. Not my reward. Not our reward. Your reward. Lord Jesus. Lord Jesus. Help me. So that that day comes. I want my reward. I want my own reward.
Jesus. Hallelujah. Please, don't waste time. Time is up. Hallelujah. Hallelujah. My God. My God.
ukubona kwamkhaya. Awuze ukhele kube khona into engakangafaka epressing. Kukhona text esipasi. Mama ni pega. Kalzisa. Angkwazi nini bila ku. Kwa usepesi na kuko. Ema tese tule. Baba, kill me, bury me, and raise me up again. Make me something that I don't even understand myself. Come, I want to pray for you. Oh my God! This is the decision that we have to make. Let's speak to Satan and Satan. Let's speak to Satan and Satan. This is upset to me. And you get your reward. Stand here. Your reward is waiting for you in heaven. Jesus Christ. uNkulunkulu akanandaba ukuthi kwenzeke intoni izolo. Ugcinile umkhelo wakhe. Bakhona abantu akanandaba ngo-2024 kwenzeke intoni empilweni yakho yokusindiswa. Kodwa usagcinile. Ugcinele wena umkhelo wakhe. Zibe aja stay la kwa ngaba ngizaba. Stay na kwa abantu kabisa. Khona la babotala khona la kodwa ezitulo zingabe bazibuye umva abantu bangene ngale. Khalizani. Basivumelane kule mithi. Why usabhala le? Tell it to us now. Why usabhala le? Basivumelane kule nto yokuba ndiyakuvumela Thixo undibulala. Ndiyavuma Thixo ba undingcwaba. Ndiyavuma Thixo ba undindiyele kuphela ukuba. Ndiyavuma Thixo ukudala into ejebheni yakho. Basivumelane. Ese es tu gusto. Ukitu zayenza. And pass. Isai knows to about ukitu lo. Bawo ya. Ingeti ya. Telo vala me.